Kumríksudung ngok anu video sopé, silo ngolu amda lékapé gídak, appíngé video sém kabilang last dopé. Janbai bulukké silo amda lé émdak, émpila gokdagai, émpil silo gídak amda lékapé. Odokké kai appíngé gílabai. No gímane amda lékapé? Kapil, college gí. Nono ngolu gíyai? Amda lékapé gídagai? Okol amda len? Pransi. Pransi bulu koto? Lékai? No lésodak né amda? Amdang lésodak? Lésodak? Amdang lésodak amdak dé, ngolukké koné sé. Kangkanné koné sé. Bye. Tumang ninu aro dé. No dutobong dé. Ngam gíbomabong dé. No kunse gídel dutobong dé. Dutobong. থাকা। ফ্ৰান্সি তালৈ মইহে যাম। পাপা আৰু মই যাম, তুমি থাকা ইয়াতে। হ'ব, আহ। Gídakbong. Hello. Pransi. Pransi koto komin? Amdang dé. No lésodang dé. Lésodang dé no? Amdang? নাজানা? জানা? অ, নাজানা। মই শিকাই দিম দেই। Aiyén. Ngo lékaipé dé no. Aiyén. Lé. Finally, ngolu supak gípítobong, odokké amda lékapé gídakbong. Bai bulu kosopé. Bolo bulu lédak dubong. Ngolu si léríngkapé gídung. Oi, sé kothia dégom sanapé kasolo. এইফালে বৰি দুই তিনি যাবি আকৌ। Odokké sé ngolu amdang lédubong. Sé odokké Maligon idé sé dé, bík amdang lékapé. Luto, kai ko luto. Luto penokko. Odokké sé. Sé odokké. Yamang, yamang émtang ngo. Bike ap yamang poila odokké ngoi yamang émtang ngo dakbona. Yamang mana ngolu homan homan yang piyé. Émupé dhemali lém dakbona. Dé. Odokké sé ngolukké kai bísin amdang lébodung appíng mane kumríkor appíng ai lébodung goksula. Odokké sé kai bí lédubong odokké sé ngokké yingné. Mamo. Amo yingné sé. Ngolukké yingné bí. Bíin lébodung appíng ai ngolu lébodung suro. Odokké bíkké YouTube channel dung. O, Ragini Doley émna search la kalang appíngé like aru comment ko share ko ibilang émna appíng kolopé kumdana lupadung dé raijé. Itu aru. Odokké baboi bula yo, woi bula odokké angu sula bulu angu lédung. Odokké bula. Tobi ponggapé bulu sin toma émna ménudung. Bolok gígela tobi ponggapé ngo video sém né. Appíng odokké last dopé katok. Sé চাৰিওফালে. Sé odokké éla amdangém léngabam tobong sé bai bulukké. Okai kang deri kang baru buluk amda lénam sé kothiang he minabe pakkang. Mane okai podong kamala. Rokhila dula dula. Odokké mélola konno podong odagai émpila. Tractor duggela hupak lédung kubona, odokké sé longkoké oke. Longkoké sé kothia bonam kídídé sé, sémpé sanabam pakka. Holeu lélík dubona kothiang bíma eje. Émpila sémupé lélík dubona. Odokké sé ngolukké baboi. Baboi, okai luyén? Luto kai ko. Hi guys, ngolukké oko omé pénamé poridang na, Moyuri. Okoné channel amin na? Moyuri Pegu Kitchen. Moyuri Pegu Kitchen. Édém appíngé nolu Kitchen and Vlog. Sém nolu appíngé subscribe bilang, comment bilang, aru share bilangka. Bí ai, yampo kuchupé. Sé channel sém aiyopé araipé bomna dopé. Bye bye. Odokké sé yowoi bísin. Yowoi. Lepodan, amda? Amda, odokké sé kothia dé samtang. Sana hamkang, émpila gom ledung. Upai kamangai. Pangai ye boda. Kothiangé kamabong. Kamle. Okai manggomé lelu dubo na. Upai nai. Odokké sebo na. Surok amda bai buru goksula, mélobong gokdagai. Émpila lebokap gídungai. Odokké ngom supak oying apin kénam daitto rampak bitak, supak ngom oying apin képodak omdak ruying sé, okai dé. Buluk ukum dé, émpila supak bulukké péjabam bayé. Péjabam magbo badu bong, odokké ngom kétakubong omdak, émpila ngom supak gídakkubong. Supak odokké oying kénam kétak do ríksulangkupai. Olop gílangkuboi supak. Odokké bala. Amdalen kélébam sé anaros lékom tumidung, bomtagai. Odokké. Anaros bomtung. Odokké sé supak lobi ko dé bulum. Noni doyen? Anaros doyen? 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 Pransi buin lentopon. Nai lentopon. এটা নপকা এটা আছিল আকৌ, অকণ পিঙা এটা, অকণ। কি হ'ল, ফূৰ্তি লাগিছে? গৰম। এনেকে। Yampokolokké school khulikubo dai. Bondoi. School yampokolokké 1 tarik man khulikubo man. Ba, dhuniya lagise. Édém léngkan bito. Olo léngkan bito. Video do. Idé ngolukké Pransi bí sobi akitak, kangkano ko, édém school lo léngkan iku nai, okkon édé. Parts of plant. Oh. Bilahi amangai. Roll number 42. Oh, dangor gos. Oh, উৰি গৈছে। বা। এতিয়াহে ভাল লাগিছে। জুচ খাবা নেকি? কোনে কোনে জুচ খাব? চামুচ দিয়া আকৌ। লোৱা, চামুচটো লৈ আনা। দুইটা এইটো খাবা দেই। Odokké amdang lené kídídém asi tíi émdak. Asi bikap gídak, odokké sé anaros émsin lotbom bidak. Anaros dé kom ka, appíng ko. Appíng dopénam pikang jihetu, odokké ruti monam koin dungai, ngo bom bitagai. Kokang kídídé doyé bomna, odokké Borumong atkang, odokké bulum bombidak, amda len kídípopé. Sidé péja majin. Péja majin dém téktakbong, odokké sé ada nohuru, odokké sé piyaj, kumurang lottakbong, utiam léglusuyé. Jihetu tani abadak jihetu, pímayé, émpila édémpé tali alukosin léglusuyé bona. Mosola, guta mosola, odo jira, dhoniya, odokké sé okko jaifol. Dungai guta édémpé odokké sé okko émsin légtéyé. Mursi dém, appíng dém ekiyopé kedduk lugiyé, jalugin dung aradé. Dalsini appíngé dubong, odung lugiyobong. Supak sé tulang gorom dubong, émpila supak piyaj sém lugiyobong. Ajok bhaji popayé. Idé apin dém asa légtakbong, sé odokké oi dém sidé kedu bona. Supak sé piyaj sé aikabong, supak ajin dém lugiyobong. Supak sé halodi lugdubong. Supak sé alo. Supak sé ada nohuru. Idé guta mosola, idéng appíng dung, mursi, jira, dhoniya, appíng sung lusuka. Jalugé. Idém supak kangkanopé mix yé. Supak sém gel mapoyé. Wow, তেলখিনি পুৰা এৰি আহিছে আৰু। আকৌ ওলাল kong kuba. Kumura sém lugdubong supak. Kangkana yuruk dé, sé ngolukké majo bí. Oying yulung motak. Kangkanopé yuruk dé, yuruk dé. Chal. Asi ya. Dali. Odokké sé ongo bhaji. Ongo dém ako bhaji lungku. Odokké sé dali dé ikabong, sém bondho ibong. Kadagbon, apin sakon nai dubo, ready da. Péja boyingé, péja bajiné. Péja bajiné, sabiné. Sé dali. Dali. Sé Pusu bí, Pusu bí, Pusu bí. Sé Bontiyo bí. Odokké sé Aloi kaiyé. Poda. Sé kaiku mobile kadung. Ayo, main camera lenko lagidé amme. Sé mamo bí. Sé kai bí. Karakbon, ngolum hajira gíla:ko ngolum amme, okai apin oyingém kangkanpé séra yubita. Malik asé. Sé hoise mamo bí. Odokké sé okaiyém bitak bulum. Juice ém bitak, lí:né juice ém bitak, odokké sé mango juice, mango juice ém bitak, odokké sé kai bí apin dolo. Odokké kai. Sire kato, ongo, local ongo, sé mango juice. Meyum sul dula bom bitak. Kané kané dé meyum sul dula. Koja bajiné ongo, odokké kai bí si supak, mango juice ém bitak, kai bí doko midu upak. Odokké sé mamo bí. Mokra apong. Bukra apong émdak dé. Sé mamo bí sin dugang. Sé. Sé ngo bém bitok sé, oke, kang. Sé ngokké dé sin latak bongo. Odokké appíngé supak dogé tínggela jiraigela odokké ajok doying kíman dubona odokké dong aboi silok video sé odokké appíngé ngok video sém kabilang, odokké like bilang, share bilang, subscribe bilang, odokké édobong silokké video sé aru lékoda ríksulangkupé lékon video do, odokké bye bye.